чем не объявить награждение, сказать пару слов. Вы знаете, я действительно сейчас испытываю такое вот волнительное чувство и большую гордость быть среди вас, среди семей больших, многодетных. Это такая гордость. Я, безусловно, уверена, что вы гордость не только Агинского Бурятского округа, вы гордость Забайкальского края, потому что составляете надёжную будущую основу нашего государства. В Забайкальском крае проживает 22 тысячи многодетных семей, и из них более 10% в Агинском округе. И в этих семьях воспитывается во всём крае 75 тысяч детей, представляете? А в Агинском округе 10 тысяч, составляет 13% практически детей, всех детей в многодетных семьях. Наши аплодисменты семье. Загадывай хэе. Танда тааха ёһотой энэ табан хушуун мал тухай. За гү, эхилхэмнай гү? За. Тала дайдаар бэлшэнэ, шэмэтэй ногоо шэмхэнэ. Хандагай. Хандагай. За. Хубсаһа нэхээд үмдэхэдэ хэрэгтэй. Хэн бэ? Үгы, дулаахан нооһотой. Хонимнай нооһо үгэдэг. Тиимэ гү? Вот энэ хонин байна. Үбһэн ногоогоор хооллодог амитан. Тэмээн энэ. Хоёр бүхэн гээшэмнай энэ байна. Тугал, эшэгэн. Эшэгэн даа, зүб. Энэ үгэнүүдые хэрэглээд нэгэ оньһон үгэ хэлэгты даа. Алишье нэгэ үгые худалдажа абаад, нэгэ буряад оньһон үгэ. Үльгэр жэшээ харуулагты энэ. Энэ булта, булта. Үгы, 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 нэгэл үгые. Одно слово можно использовать и вставить в пословицу бурятскую. Бурят пословица. Буряад оньһон үгэ руу табяад. Нагаса абын тэнгэри үндэр гэдэг. Нагаса, да, нагасын тэнгэри ехэ үндэр. Зүб хэлээ даа. Гоё байна, аха. Заримыень өөһэдөөшье марташахана гээшэ, что мүнөө ород боложо, аха. А үнэн гээд, аха, манда зааһан гээшэб даа. Бидэ өөһэдөө хүүгэдтээ заанабди, ашадаа заахадамнай саашаа боложол байһан. Мүнөө хараад ямар гоё гээшэб, ямар гоё. Үшөө ерэхэ дуратай, дураагүй байгаабди. Мүнөө бүхы хүүгэдээрээ ерээд, ашатаяа ерээд, ехэ гоё юм боложо байна. Энэ музейн ажал хаража байхада, аха, хүн зон хуу буряад хубсаһа ехэ өөтэй байхада, ехэл гоёсоонобди. Но познавательно юм гэжэ ойлгонобди даа. Но мүнөө хуу тэрэ буряад хэлэеэ, буряад заншалаа өөдэнь, но, дээшэнь болгожол, тэрэ байдалдаа оруулха дуратай булта байна гээшэбди даа. Тиихэдээ иигэжэл хүн зондо иимэ юумэ харуулжа гээд, буряад хэлэ юумэндэ хүүгэдээ һургажал саашаа ябаһай гэһэн удхатай байна шуу. Энэ гэр бүлөөрөө межмуниципальный форумда ерээд байнабди, «Мы вместе» гэжэ. Тиигээд ногоон үнгэтэй юундэ, командада ороод байнабди. Тиигээд лэ энэ как раз энэ музейн игра-квестдэ ерээд байнабди. Тиигээд тон ехэ удхатай игра гэжэ һананабди. Тиигээд энэ иградань, наадандань хабаадажа байнабди. Тиигээд лэ ехэ гоё байна. Агын музей үзэлээ ехэ туһатай, тэндэ шэнэ юумэ харахаар үзэлээ гоё музей. Агинский музей — это очень интересно, мы туда ходим, нам показывают животных, рассказывают о них, приглашают на мероприятия. Мне понравилась работа Агинского национального музея. Было интересно играть в шагэ, увлекательно и весело. За, Баргын наадан. Гоё наадан байна, музейн ажалшад бэрхэнүүд. Мы поиграли игру и хотим приехать в музей и посмотреть на чучело. Мне понравилась эта игра. Я узнала очень много о животных, по-бурятскому. А ещё я очень желаю поехать в музей и увидеть чучело новых зверей. Мы сегодня научимся делать мультики из пластилина. Для этого нам нужен, конечно, сам пластилин, хорошая камера, и вместо камеры можно взять телефон и на ней скачать программу для создания видео в стиле стоп-моушен. Вот мы как раз в этом стиле и будем снимать сегодняшний мультик.